صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وعصدا يا ربي صل على محمد على الورى منطقا يا ربي صل على محمد أفضل من بدقا تحكى يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى يا ربي صل على محمد من بسخاء والوفاء تخلى يا ربي صل على محمد بالسخاء والوفاء يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد واسمع من الشمل ما تفرق يا ربي صل على محمد واسر وسهل ما قد تعود ربي صل على محمد واسلم وسهل ما وقع يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق ربي صل على محمد وافتح من الخير كل يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي داوى الثاق ربي صل على محمد ومن بحبل النبي تولى يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل
عليه وعلى آله صلى الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه صلى الله عليه وعلى آله وعظم شانه. خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علما وبسط له من فائدة الجنة ما جرت به في عباده القسمة صلى الله عليه. فأرسل إليهم أشرف خلقه وأجل عبيده رحمة. تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب صلى الله عليه. وما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان. صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وخرجت برد العوالم بطراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وصل وبارك عليه وعلى آله. وجل الحكم في عالم قدسه الواسع تجلي الفضاء بانتشار فضله في القريب والشاسع صلى الله عليه. وله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل ذكراره بكثرة درجات. حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده قبلا وتنتشر أسراره في الأكوان صلى الله عليه. فما من سر اتصل في قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه. يا لقلب سرور قد توالى بحبيب عمل أنام نوالا جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا صلى الله عليه. يترك في الحسن على مقام وتناهى في مجده وتعالى. لاحظته العيون في منزلته بشرا كاملا يزيح الضلالا صلى الله عليه. وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا. فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحال في تعقل أعاليه الجنان صلى الله عليه. انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق صلى الله عليه. فتبارك الله من إله كريم بشرنا آيته في الذكر الحكيم في بشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه. فمن فاجأته هذه البشارة تلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان صلى الله عليه. تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوح على اليقين مثل ذلك الإذعان والتصديق شواهد صلى الله عليه. وأشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله صلى الله عليه. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا صلى الله عليه. فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر
وما أوسع من نعمة انتشر سرها في البحر والبر صلى الله عليه. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وإقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه فينقصد في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويبدأ بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صحوة المجد بقربه فتهيئوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه ما عبر الأكوان بنشر ذكراه النسير. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد فما جعلك إرادة الله في العلم القديم لظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم. نفذت القدرة الكافرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فأفرضت ميزة التصوير في العالم المدرك الكبير عن جمال مشهود بالعين حاول لوصف الجمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصنام الكريمة والبطون فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتنقل في خروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه صلى الله عليه. وقد ولد الأقدار الأزلية بما قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت وخصصت به من خصصت صلى الله عليه. وكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز بعالم الشهادة بشرا لك البشر صلى الله عليه. ونورا حير الأفكار ظهور وبهر صلى الله عليه. فتعلق ذمة الراكب لهذه الحروف لأن يرجم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور المعروف صلى الله عليه. كانت الأسئلة في بعشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين صلى الله عليه. وإلا فأنها تعرف الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن هزني إلى تدوين ما حدث من سر أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين صلى الله عليه. وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة فلاعي التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة صلى الله عليه. ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان في روح ذلك النعيم.
الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى والله ما حملت من ناقة فوق رحلها بر وعوفا ذمة من محمد والله ما حملت من ناقة فوق رحلها بر وعوفا ذمة من محمد ولا في بقاع الأرض شرقا ومغربا ولا فوق فلاك السماء كأحمد أدم الصلاة على النبي محمد فقبولها حتم بدون تردد أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على النبي محمد يا هذه الدنيا صيحي واشهدي أنا بغير المصطفى لا نقتدي أنما مدحت محمدا بقصائدي لكن مدحت قصائدي بمحمد هو النور يهدي الحائرين ضياءه وفي الحشر ظل المرسلين لواءه تلقى من الغيب مجرد حكمة بها
Terima
وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه وسلم. وقد آن للقلم أن يقطع ما حركته فيه الأنامل مما استفاده الفهم من صفات هذا العبد المحبوب الكامل صلى الله عليه وسلم التي هي أحسن الشمائل. وهنا سننت بما بلغ إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار يتشرف في كتابته الكلام والإرضاس وتتنزه في حدائقه الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله والنور المودع في هذه السورة. فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقال. وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بنوره صلى الله عليه وسلم. من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الرواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة العبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية. واستودعت هذا النور المبين أسلافا وبطون من شرفته من العالمين. فتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلته يد العلم القديم إلى من خصصته بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخاوف آمنة سيدة الكريمة آمنة. فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمته أحشاؤها بمعونة الله محافظة على حق هذه الدرة وصونها. فحملته بآية الله كما ورد أنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا إللا. حتى بلغ بعد الشهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم الشهادة لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ طريقته هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج. والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر بروزه. وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة. وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام. ولم تزل الأرض والسماوات متطمخة بعبر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور. فأتى الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم
قربا وفي هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تزد وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت قناع هذا المستور يبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فكل نور وأنفذ الحق حكما على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السباق وعطى بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور نعيم من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور أنعمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من كلام السيد العارف بلال الحبيب محمد بن هادي بن حسن السقاف رحمه الله رحمة الأبرار ونفعنا به وبعلومه وبعلوم سائر الصالحين آمين. إلى أن قال رضي الله عنه قال متع الله به إن كان واحد كثير الحج ببيت الله الحرام ثم إنه مرة من المرات قال في حجه حجيت كثير يا رب فاجعل عن فرضي واحد لي وعشر للنبي صلى الله عليه وسلم وعشر لوالدي ووالدتي وعشر لمن لم تقبل حجه. ثم إنه نام سمع هاتفا يهتف به يقول أتكرم علي وأنا خلقت الكرم فقلت حجا لنفسك ولوالديك وللنبي صلى الله عليه وسلم فإني أرحم الراحمين. فقال متع الله به أن بعض المشايخ لما حج سنة من السنين رأى بعد الحج رؤيا بمكة أن ملكين نزل من السماء يقول أحدهما لصاحبه كم حج هذه السنة بيت ربنا؟ قال له الآخر 600,000. ثم قال له كم قبل الله منهم؟ قال له 6 أنفس. ثم إن الملكين ارتفعا وبعد قليل نزل قال أحدهما للآخر ما فعل الله بالباقين؟ قال له قبل الله منهم 6 ووهب الله لهم الباقين فببركتهم قبل الله حج الجميع. قال متع الله به الله في طلب العلوم لا تكتفي بحضور المجالس العامة فقط يجعل لكم قراءة في السفينة والمختصر والعمدة لأجل تعرفون كيفية الصلاة ومبطلاتها والوضوء والصوم وما أوجبه الله عليكم. وليس لازما عليكم أن تتعلموا في السلام والإجارة قبل ملابستها مثلا. تعلموا أولا أمور دينكم وكل واحد إذا كان معه رفيق أو صاحب أو عيال أو أهل يعلمهم ما وجب عليهم. ثم قال سيدي محمد الله يوفقكم لذلك ويهدينا وإياكم طريقة السلف ويعطينا ما أعطاه ويجعل ما قصدناه وما علمناه وما عملناه من تعليم وتعلم وغيرهما فما نويناه داخلا فيما نواه وأسلافنا الصالحون والعلماء العاقلون ويجمعنا وإياهم في مقعد صدق عند ملك مقتدر. Beliau Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Hadi bin Hasan As-Saqaf radhiyallahu anhu wa ardhah, beliau mengatakan bahwa ada satu orang yang menceritakan bahwa ada satu orang yang sering melaksanakan ibadah haji. Setiap tahunnya pergi untuk melaksanakan ibadah haji. Pada suatu saat ketika beliau melaksanakan ibadah haji, beliau mengatakan di dalam hajinya beliau niat. Beliau mengatakan dalam hatinya, ya Allah, sungguhnya aku ini telah terlalu sering melaksanakan ibadah haji, terlalu banyak melaksanakan ibadah haji. Maka jadikanlah semua daripada haji-hajiku ini satunya untuk aku, 10 untuk Nabi Muhammad, 10 untuk Nabi Muhammad SAW, dan 10 untuk ayahku dan ibuku, dan 10 untuk orang yang tidak diterima haji. Kemudian beliau di malam harinya beliau bermimpi mendengar ada suara yang mengatakan, suara ini mengatakan di dalam mimpinya, wahai fulan, apakah kamu ingin melebihi daripada kedermawananku?
Apakah kamu dengan kelomanan kamu, dengan kebaikan kamu, daripada amal ibadah yang kamu lakukan, kamu berikan kepada orang lain, kepada orang tua kamu, kepada Nabi, kepada keluarga kamu. Apakah kamu ingin melebihi kedermawananku? Sesungguhnya aku adalah maha dermawan, maha baik. Dan aku telah menerima haji kamu, menerima haji orang tua kamu, dan tentunya telah menerima daripada haji Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dari cerita ini kita bisa mengambil faedah bahwasannya setiap kali kita ingin melaksanakan amal ibadah, terlebih dahulu kita harus memperbaiki niat, memperbanyak niat. Karena yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala itu bukan jumlah amal ibadah, tapi kualitasnya. Satu amal ibadah niatnya 10, dapat 10. Belum lagi ditambah nanti, karena setiap amal ibadah, setiap kebaikan itu akan dilipat gandakan 10 sampai 700. Kalau niatnya 1000, dapat 1000. Bahkan perkara yang mubah pun, mau makan, mau minum, apabila niatnya baik, mau olahraga misalkan, niatnya baik, supaya apa? Supaya refreshing, biar nantinya ketika ibadah semangat, khusyuk, dapat pahala. Dan inilah yang bisa kita ambil daripada cerita yang diceritakan oleh Habib Muhammad bin Abdul Wahab. Kemudian beliau juga menceritakan bahwa ada sebagian ulama melaksanakan ibadah haji. Kemudian setelah selesai melaksanakan ibadah haji, seorang ulama ini bermimpi. Ketika itu masih belum pulang, masih di Mekah. Tidur ada di Mekah dan bermimpi bahwa ada 2 malaikat yang turun dari langit. 2 malaikat turun dari langit. Salah satu dari keduanya mengatakan kepada yang lainnya, di tahun ini berapa banyak orang yang melaksanakan haji? Maka malaikat yang lain menjawab bahwa pada tahun ini terdapat 600.000 seorang yang melaksanakan ibadah haji. Kemudian malaikat yang pertama kembali bertanya, dari 600.000 itu berapa banyak Allah Subhanahu wa taala berapa banyak yang diterima hajinya oleh Allah Subhanahu wa taala? Dijawab oleh malaikat yang lain bahwa dari 600.000 orang itu yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala cuma 6 orang tok. Cuma 6 orang, 600.000. Yang diterima cuma berapa? 6 orang saja. Kemudian 2 malaikat ini kembali naik ke langit. Kemudian setelah itu kembali lagi turun dari langit, dan kembalilah terjadi perbincangan di antara mereka berdua untuk kedua kalinya. Salah satu dari mereka berdua bertanya kembali, dari orang-orang yang tidak diterima hajinya oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang telah Allah lakukan kepada mereka? Dijawab sama malaikat yang lain, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menerima semuanya. 600.000 orang tadi semuanya diterima sama Allah Subhanahu wa taala berkat 6 orang yang diterima hajinya sama Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah pentingnya tabarruk atau tawassul. Ini adalah manhaj salaf kita, manhaj ahlu sunnah wal jamaah. Dan ini adalah maksud daripada firman Allah Subhanahu wa taala, wa ja'alnakum ummatan wasata. La ifrat wa la tafrit. Tidak keras dan tidak terlalu mengentengkan, tengah-tengah. Dan juga yang dimaksud dengan perkataan Sayyidina Ali, alaikum binamatil awsat. Manhaj daripada salafuna salih. Di dalam Al-Quran disebutkan, Allah Subhanahu wa taala menceritakan kisah daripada Sayyidina Zakaria dengan Sayyidah Maryam. Ketika itu ibunda Sayyidah Maryam dalam satu riwayat mengatakan bahwa namanya Hannah. Jadi istri daripada Sayyidina Imran. Jadi ibu Sayyidah Maryam ini sudah bertahun-tahun tidak dikaruniai seorang anak. Akhirnya beliau bernazar
Ya Allah, apabila aku memiliki anak, maka aku akan jadikan anakku ini untukmu, berkhidmat untukmu, beribadah di tempat ibadah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Al-Imran, "Iqalat imratu Imran rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim." Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Ya, ternyata setelah beliau nadar, setelah 9 bulan, setelah beberapa bulan kemudian ternyata beliau mengandung. Terima nadarnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah 9 bulan ternyata anaknya itu anak perempuan. Ternyata anaknya perempuan. Padahal biasanya seorang yang berkhidmat di rumahnya Allah Subhanahu wa ta'ala adalah biasanya laki. Tapi ini diberikan sama Allah Subhanahu wa ta'ala, dikaruniai Allah Subhanahu wa ta'ala seorang perempuan yang dinamai Maryam. Tapi beliau adalah seorang wanita yang sangat cerdas. Beliau katakan, "Walaysa dzakaru kal untha." Tidaklah laki-laki seperti perempuan. Kalau kita sering mendengar di dalam surat An-Nisa, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Laki-laki melebihi seorang perempuan. Tapi di ayat yang lain, jangan kita lupa di ayat yang lain, "Walaysa dzakaru kal untha," tidaklah laki-laki sama seperti perempuan. Artinya apa? Artinya bahkan seorang perempuan itu bisa melebihi laki-laki. Semua pemberian yang Allah berikan kepada kita itu dibagi rata, baik itu laki-laki maupun perempuan. Seperti Sayyidah Maryam. Sayyidah Maryam bisa melebihi seorang laki-laki. Dengan apa? Dengan amal ibadahnya, ya, dengan hatinya yang bersih, dekatnya hati beliau dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, sampai-sampai nanti Sayyidina Zakaria itu bertabarruk dengan Sayyidah Maryam. Walaysa dzakaru kal untha. Wa inni samaituha Maryam, dan sungguhnya aku menamai anakku ini dengan nama Maryam. Wa inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim, dan sungguhnya aku meminta perlindungan kepadamu ya Allah agar engkau lindungi anakku ini dari godaan setan yang berkutuk. Fataqabbalaha rabbuha biqawlin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria. Sehingga diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala nadarnya itu menjadi pelayan yang berkhidmat di rumahnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah tumbuh dewasa, beliau Sayyidah Maryam diasuh oleh Nabi Zakaria. Diasuh oleh Nabi Zakaria. Wa kaffalaha Zakaria. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihraba wajada 'indaha rizqan. Qala ya Maryam anna laki hadha? Qalat huwa min 'indillah. Innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Disinilah Nabi Zakaria melihat keistimewaan yang dimiliki oleh Sayyidah Maryam. Setiap kali Nabi Zakaria memasuki tempat ibadahnya Sayyidah Maryam, di situ Nabi Zakaria mendapati ada makanan di sampingnya. Padahal tempatnya tertutup, tidak ada dari keluarganya memberikan makanan. Dari mana makanan ini? Tanya Sayyidina Zakaria kepada Sayyidah Maryam, "Wahai Maryam, kamu dapat makanan dari mana ini?" Kata Sayyidah Maryam, "Sungguhnya ini makanan ini dari Allah Subhanahu wa ta'ala, makanan dari surga. Sungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah memberikan rezeki kepada siapa yang Allah kehendaki dengan tanpa perhitungan." Nah, ini mahal syahidnya. Kemudian setelah Nabi Zakaria mengetahui bagaimana besarnya, kuatnya kedekatan Sayyidah Maryam dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, bahwa beliau adalah waliyah min auliyaillah. Ya, setelah beliau mengetahuinya, hunalika da'a Zakaria rabbah qala rabbi hab li min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Nah, Nabi Zakaria ini juga mendapatkan nasib yang sama dengan ibunya Sayyidah Maryam, ya. Bertahun-tahun gak punya anak, tidak dikaruniai seorang anak. Sudah beranjak umur dewasa, istrinya adalah seorang yang mandul, ya. Nabi Zakaria setelah mengetahui bagaimana kedekatan Sayyidah Maryam dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, hunalika, kata Allah. Hunalika, di mana hunalika ini? Mihrab. Tempat ibadah. Tempat di mana Sayyidah Maryam beribadah. Ini adalah tawassul, tabarruk. Ngambil berkah di tempat wali.
Dilakukan oleh siapa? Bukan orang sembarangan, dilakukan oleh Nabi Zakaria. Hunalika, disitulah di mihrab berdoa Nabi Zakaria, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Ya Allah, berikanlah aku keturunan dari sisimu, sungguhnya Engkau Maha pendengar doa. Dan doa ini, doa yang dibacakan Nabi Zakaria ini dinukil oleh di kitab Habib Muhammad bin Ali Al-Idrus bahwa seorang yang bertahun-tahun tidak memiliki seorang anak, apabila sering membaca doa ini akan dikaruniai seorang anak dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga apa yang dikatakan oleh Habib Muhammad bin Ali Al-Idrus bahwa seorang wanita yang atau keluarga suami istri yang sulit untuk mendapatkan anak, apabila ketika berhubungan di malam hari membacakan perut istrinya dengan bacaan ya mubdi 29 kali, insya Allah akan dikaruniai seorang anak. Dinukil oleh daripada kitab yang dikarang oleh Habib Muhammad bin Ali Al-Idrus Sa'ad. Nah, jadi dalilnya dari mana? Dari Al-Quran. Udah, kita nggak usah bahas hadis, nggak usah bahas perkataan manusia yang lain. Dalil dari Allah Subhanahu wa taala. Habib Ali bin Syihab di dalam kalamnya mengatakan al-wasilah zain. Wa ta'ala qaulahu ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Ma'ana arba'a wasail. Al-Faqih al-Muqaddam wal Habib Abdurrahman Muqaddam Thani Abdurrahman Muhammad Asghar wa Syekh Umar bin Abdurrahman wa Syekh Umar al-Muhdar bin Abdurrahman Asghar wa Sultan al-Mala Habib Abdullah bin Ubadar al-Idrus. Beliau Habib Ali mengatakan perantara itu sangat baik. Beliau membacakan ayat surat Al-Maidah, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha. Ini dalil yang kedua ini dari Al-Qur'an. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala, wabtaghu ilaihil wasilah. Dan carilah perantara untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Perintah dari siapa ini? Dari Allah Subhanahu wa taala. Carilah perantara untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata beliau Habib Ali di kota Tarik, makna arba' wasal, kita di sini memiliki 4 perantara. Ini sudah memiliki tingkat yang sangat tinggi. Ya. Siapa? Faqih Muqaddam, Habib Abdurrahman Asghar, Syekh Umar Muhdar, Habib Abdullah Idrus. Dalam hadis Sayyidina Umar bin Khattab ketika beliau menjadi khalifah, ketika itu terjadi musim paceklik ya, banyak bertahun-tahun tidak kehausan mereka, tidak turun hujan. Setelah Sayyidina Umar melaksanakan salat istisqa, beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, inna kunna natawassalu ilaika bi nabiyyina Muhammad fatasqina wa inna natawassalu ilaika bi ammi nabiyyina al-Abbas fasqina. Sesungguhnya kami dahulu di zaman Nabi Muhammad, kami bertawasul kepadamu ya Allah melalui perantara Nabi kami Nabi Muhammad SAW, sehingga Engkau memberikan kami air hujan. Sekarang setelah meninggal Nabi Muhammad, kami bertawasul kepadamu ya Allah melalui perantara paman Nabi kami Sayyidina Abbas, agar Engkau berikan kami air hujan, sehingga dikabulkanlah doanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini manhajnya para sahabat. Semua bersabda alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'i rasyidin min ba'di. Hendaknya kalian mengikuti sunnahku dan sunnah daripada khulafa rasyidin. Siapa itu? Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Ya, min ba'di. Jadi bukan berarti kita meyakini bahwa sesuatu tersebut atau manusia tersebut adalah Tuhan yang memberikan manfaat atau memberikan madarat. Akan tapi kita masih meyakini bahwa Allah lah yang memberikan manfaat, tapi lewat jalur perantara itu. Gambarannya seperti apa? Seperti setiap perantara ini berbeda-beda levelnya. Sama seperti kita misalkan ya ingin pergi ke Solo misalkan ya pergi ke Solo. Maka kita memiliki perantara, ada banyak perantaranya. Mau menggunakan kedua kaki ke Solo bisa, tapi
mungkin sangat lama dan mungkin capek. Ya, mau menggunakan sepeda motor juga bisa. Mau menggunakan mobil lewat jalan biasa juga bisa. Menggunakan mobil lewat jalan tol juga bisa. Tinggal pilih di antara 4 perantara ini. Itu maksudnya. Dengan 4 perantara, salah satu dari 4 perantara ini kita bisa menuju ke tujuan kita. So, sama halnya seperti kita ingin mendekatkan diri kita kepada Allah, berdoa. Ya, kalau kita banyak dosa, berdoa nggak diterima sama Allah Subhanahu Wa Taala, sering bermaksiat kepada Allah. Harus ada perantaranya, lewat siapa? Ya, ini kalau tawasul itu harus sama orang-orang yang benar-benar luar biasa, biar cepat sampainya, sampainya. Beliau Habib Muhammad bin Hadi Asgar, beliau juga mengatakan Allah kita berdoa. Carilah ilmu agama. Jangan cuma cukup menghadiri majlis umum. Ya, majlis umum artinya majlis yang tidak ada pelajaran agama atau pelajaran fikih dan lain sebagainya yang berhubungan dengan syariat. Ya. Tapi sibukkanlah waktu kalian, gunakanlah sebagian waktu kalian untuk belajar fikih. Ya, belajar Safinah, kemudian tahap selanjutnya Mukhtasar, kemudian Umdah sampai ke Minhaj. Supaya apa? Supaya kalian mengetahui bagaimana tata cara sholat, bagaimana berwudu. Karena sholat itu ada syaratnya, wudu ada syaratnya. Terkadang kita hidup 50 tahun, sholatnya amburadul. Ada sebagian syarat tidak terpenuhi, nggak sah semuanya. Emang 50 tahun buat apa menyia-nyiakan waktu? Jadi pentingnya kita, khususnya bagi seorang yang sudah berumah tangga, agar mengajarkan anaknya sebelum balik kalau bisa. Untuk apa? Sholat. Karena Rasulullah memerintahkan. Ya. Muru auladakum sholat itu disab'in. Wadribuhu li'asr. Pukul anak kamu, perintahkan anak kamu untuk sholat umur 7 tahun dan pukullah dia di umur 10 tahun. Inilah yang terjadi di zaman kita ini. Terkadang kita kalau melihatnya sedih kita melihatnya. Lebih mementingkan karir, ya. Lebih mementingkan karir. Janganlah kita mementingkan sesuatu yang akan musnah dengan kematian kita. Pentingkanlah sesuatu yang akan kita bawa nanti di akhirat. Karir masalah dunia. Itu cukup hal-hal yang bisa kalian gunakan untuk bekerja nanti sudah cukup. Lainnya apa? Gunakan waktunya untuk belajar ilmu agama. Ini juga nasihat dari Habib Muhammad bin Hadi Asgar. Sekarang ada model lain lagi. Sekarang bahkan orang tua ini memerintahkan anaknya untuk bermaksiat. Modelannya. Anaknya nggak pacaran, ibunya. Nak, kowe kapan pacaran nak? Ibu senang kalau kowe pacaran. Ini kesenangan di bawah murkanya Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau bilang dari inilah yang terjadi di zaman sekarang ini. Beliau Habib Muhammad bin Hadi Asgar, beliau menasihati kita untuk gunakanlah sebagian waktu kalian ya untuk belajar ilmu agama. Mau dari rumah ya atau dari sekolah yang di situ ada ilmu agamanya, atau dari pondok, atau mungkin ayahnya adalah seorang yang memahami ilmu agama mengajarkan anaknya, atau dari temannya siapapun. Karena apabila kita menyia-nyiakan waktu kita 50 tahun, 60 tahun, gunakan waktunya untuk sia-sia ya. Bukan untuk mempelajari sesuatu yang berhubungan dengan syariat, dengan agama Islam. Perkara-perkara yang termasuk dari kewajiban kita. Kita malu sebagai seorang yang beriman, seorang muslim. Gak tahu dengan sholat, gak tahu syarat-syaratnya sholat, gak tahu dengan syarat-syaratnya wudhu. Malu. Harusnya apa? Malu. Oleh karena itu, ya, alhamdulillah kita sekarang ini ada di majelis kita ini ada kajian fikih.
kajian hadis, kajian tafsir. Ya, insya Allah dengan itu semuanya bisa membangkitkan daripada generasi-generasi kita, sehingga mereka semuanya bisa membanggakan orang tua mereka, membanggakan Rasulullah SAW. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menyinari hati-hati kita, sehingga kita diberikan cahaya ilmu, cahaya mahabbah billah, cahaya Al-Quran, dan bisa mendekati Allah Subhanahu Wa Taala melalui daripada salafun saleh. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Allah ya Allah, Allahu Allah ya Allah, ya Rabbi salli ala Ahmad wa Nabi al-Amin. Ya Allahu Allah ya علي
التواب يهمل والموزون بالوقت يهمل يمسي المحول يحول وتنجلي شؤوني في حبكم أنا مغرم صف كائن متيم دمعي من الجود عندما العاد جراح يقولي الله الجواهر والدمع فوق المهاجر يحجز شوشا المجوني إلى متى يتمادي فالبعد حرام فؤادي جذور لنا بالوداد سرعا ولا تكوني الله يا الله يا الله يا ربي صل على أحمد وعلى النبي حتى نرد في حماكم ونهتدي بهداكم ونعتلي بعلاكم عن كل شيء وهوني نعرف جميع اللطائف ونتصف بالعوارف والاهتداء والمعارف ندرك جميع فنوني والزهد والاستقامة هذا ويعس حجامة من تحفظ المنون والختم صلوا على أحمد بحر الفضائل محمد ما طير بالليل برد وسلم وبارك عليه وعلى آله. وحين برز صلى الله عليه وسلم من بكر أمه برز رافعا طرفه إلى السماء مؤميا بذلك الرفع إلى أن له شرفا على مجده وسماء. وكان وقت مولد سيد الكونين من شهور شهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين فموضع ولادته وقبره في الحرمين. فقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مكفولا مقطوع السرة ولد ذلك للشرف عند الله أي للقدرة
ومع بروزه إلى هذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب. فقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أمه شفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك. قالت الشفاء فأضاء لهما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعد بشبر النور. قالت ثم ألبسته وأضجعته فلم أنشب أن غشيتني ظلمته ورعبه وكشعريرة عن يميني. سمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المغرب. فأسفر ذلك عني ثم عودني رعبه وظلمته والكشعريرة عن يساري. فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المشرق. قالت فلم يزل الحديث مني على بال حتى ابتعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما. وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يكفي بعدم شرفه عند مولاه وأن عين عنايته في كل حين ترعى وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا فالرؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللب المحتوي على المعنى الجزل إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة معجلة. وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة. وله مع سلالة أخلاق الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائز الأقوياء من البرية. فمن نشر ضيفه تعقد الدرب والمنازل بعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية المنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. نجمل في وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه. فأوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهام عنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أمله العلم من بقاع مولد النبي الكريم وحكاية ما كتب الله بها العبد المكرم من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عدة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأعلام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الخلق كما يحسن التقدير
فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمتنا عدد ما في بلا صلاة وسلاما دائمين بدوام الله وعلى آله وصحبه. ولما نظم الفكر ببرد الصافي محمد يدعو الهدى ورجعت إلى الله متواصلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أجل سيفيه مسحورا وفيه محمودا والتوجه بالتوجهات الحريصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فدعو ضابرة وعلى باب يدها البحار فتحساها منه الطيور الحاملة. وأسرف وسلم لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين. صلى وسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحافظ سرك وحامل راية دعواتك السامية. الحمد لله المحمود لك المحصص بصرف الأفكار في كل موطن مواد القرب قاسم امدادك في البلد والساكن أسر سادك لأهل سيد الكونين وأشرف فضلا عظيم بخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل فترة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك الجاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بصرف مقامه الذي عبد لاجرنا في حركاتنا وسناتنا في عين عنايتنا في جميع أدوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسن رعايتك ومن صرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية أمالنا ما تعرفنا فيه من نياتنا وأعمالنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي درجة من السالك ولحقك وحقه من المعدل ولحمدك من الحافظين. اللهم أن لنا اطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وقلوبنا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستسلمين. مذنبا إلا بالغفران والمسيئا بالإحسان والسائلا بالإحسان والمعملا بالإمامة اللهم نصر هذا الحبيب وواله وطهره وسلم بإسهاله أولادنا ووالدينا وكفرنا ووالدينا والمسلمين والمسلمات والمؤمنات جهاد وعدم رايات القوم في جميع أقطار منشورة ومعلم الإسلام والإيمان بأهلها مأمورة أهلا مسرورا. اللهم قربة المحمود والذي بين المدين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين ورحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين وبشر المعتدين والظالمين وأخلاق ولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأعدهم بتعيد من عندك ونصر على المؤانتين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالحسن حاسن من جميع البلايا
وبالحرز المكين من الذنوب والخطايا بطاعتك وصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين منك بخير أجمعين ولا هذا الحبيب المحبوب يا السامي بالأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Syarifatihah. Minta kita baca Fatihah. Semoga makhluk yang bernama wabah ini, corona ataupun apa, semoga secepatnya keluar, dimatikan sama Allah dan tidak mewabah lagi khususnya di Indonesia. Dan semoga yang barusan kena sakit disembuhkan sama Allah, yang sehat terus dijaga sama Allah semua sehat, yang lagi kesulitan dimudahkan sama Allah, yang kerjaannya barusan jatuh semoga Allah membangkitkan kembali, dikasih satu rezeki yang halal yang barokah guna dunia dan akhirat insyaallah. Yang pengen berjodoh semoga Allah menggampangkan jodohnya, dikasih jodoh yang soleh dibacakan umur terus sama Allah. Khususnya kita niatkan Fatihah ini jadi untuk minta kita kepada Allah bertawasul kepada semua wali, khususnya yang di sini kita baca 3 Bahadat, Abu Bahadat dan Abu Ali bersama gurunya Abu Bakar bin Abdul Atas. Semoga dengan baca Fatihah ini sesegera mungkin apa yang dinamakan wabah betul-betul sirna dari bumi, khususnya Indonesia. Al-Fatihah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد افتح باب رحمة الله عددنا اللهم اجعل في طاعتك فرحي اللهم يا عالم بحالتي ومطالب حسناتي وسامحني بما مضى ما يأتي واكتبني به ولسادتي واسلك بي سبيل نجاتي في حياتي ومماتي اللهم إني ضامن في عطاء راغب برضا مستسلم لقضاء واكتبني من أولياء واسلك بي سبيل الهدى والحكم بأشياء صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين يا رب العالمين.